Selam dostlar. Sovyet Yolculuğu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Sovyetler Birliği'nde 1 Mayıs İşçi Bayramı'nın nasıl kutlandığını, bu bayramın Marksist gelenekteki anlamını ve Sovyet halkı için taşıdığı devasa önemini konuşacağız. Sovyetler Birliği'nde 1 Mayıs kızıl bayrakların dalgalandığı, milyonların sokaklara döküldüğü, işçi sınıfının kendi devletinde gururla yürüdüğü o büyük gün. Bugün dünyanın pek çok ülkesinde Emek ve Dayanışma Günü olarak bilinen 1 Mayıs, Sovyet insanı için çok daha büyük bir anlama gelmekteydi. Sosyalist bir toplumun kendi ilerlemesini kutladığı, kolektif emeğin sembolleştiği ve milyonlarca insanın aynı ideale bağlandığını hissettiği bir gündü. Bu videoda sizlere Sovyet 1 Mayıslarını kortejler ya da geçit törenleri gibi basit şekillerde değil, çok daha fazlasını anlatacağım. 1 Mayıs'ın Sovyet toplumundaki ideolojik kökenlerinden, Sovyet halklarının gözündeki değerinden, cumhuriyetlerin kendilerine özgü ritüellerinden, devasa katılımlardan, coşkunun kaynaklarından ve bu bayramın Sovyet kültürüne bıraktığı kalıcı miraslardan bahsedeceğiz. Sovyetler Birliği'nde 1 Mayıs, kapitalist ülkelerde olduğu gibi bir mücadele ya da protesto günü olarak görülmezdi. Çünkü bu topraklarda işçi sınıfı artık yalnızca bir toplumsal kategori değil, devletin kurucu ve yönetici gücüydü. Ekim devriminin ardından kurulan Sovyet Devleti, proletaryanın iktidara gelişinin somut bir ifadesiydi. Bu yüzden 1 Mayıs, Sovyet halkı için kendi zaferlerinin bayramıydı. Her yıl 1 Mayıs sabahı ülkenin dört bir yanındaki şehirler adeta yeniden doğardı. Moskova'dan Leningrad'a, Kiev'den Almatı'ya, Bakü'den Taşkent'e kadar her yerde aynı neşe, aynı gurur, aynı dayanışma hissedilirdi. İnsanlar sadece sokağa çıkmaz, bayramın bir parçası olurdu. Yalnızca izleyen değil, bizzat katılan, yürüyen, şarkı söyleyen, kendi emeğini kutlayan bir halk görüntüsü ortaya çıkardı. Sovyet 1 Mayıslarının niçin tarihte eşi benzeri görülmemiş kutlamalar olduğunu sizlere açıklayacağız. Doğudan batıya, kuzeyin soğuk kentlerinden Orta Asya'nın güneşli meydanlarına kadar milyonlarca insanın neden bu kadar büyük bir coşkuyla bir araya geldiğini anlamak son derece önemlidir. Çünkü 1 Mayıs, Sovyetlerde basit bir kutlama günü değil, emeğin kutsallığına inanan bir sistemin kendi halklarıyla kurduğu gönül bağının en görünür haliydi. İşçiler, öğretmenler, öğrenciler, kolhoz emekçileri, mühendisler, askerler, sanatçılar, kısacası toplumun her kesimi aynı idealde buluşur, aynı geleceğe bakardı. Daha güçlü bir sosyalizm ve halkların eşit olduğu bir dünya için mücadele ederdi. Sovyet 1 Mayıslarını anlamak, Sovyet toplumunun ruhunu anlamaktır. Bu yüzden şimdi tarihin en büyük emek bayramının Sovyet topraklarındaki yolculuğuna çıkıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Birçoğumuzun bildiği gibi 1 Mayıs'ın kökeni 1886 Chicago Haymarket olaylarına dayanır. Bu tarih 8 saatlik iş günü mücadelesinin simgesidir. Marksistler için 1 Mayıs, kapitalist sömürünün yalnızca teşhiri değil, aynı zamanda işçi sınıfının örgütlü bir güç olarak tarih sahnesine çıkışının sembolüdür. Sovyetlerde ise 1 Mayıs çok daha derin bir anlam kazanmıştır. Burada işçiler yalnızca hak talep eden değil, devletin kurucu ve yönetici gücü olan bir toplumsal sınıfı temsil ederdi. Amerika Birleşik Devletleri veya Avrupa ülkelerinde işçilerin hala hak mücadelesi verdiği yıllarda, Sovyetler Birliği'nde işçiler artık devletin kurucu ve yönetici gücü olmuştu. Bu nedenle Sovyet 1 Mayısları yalnızca bir anma günü değil, sosyalist sistemin zaferini yeniden ilan eden bir bayram niteliğindeydi. Ekim devriminden sonra 1 Mayıs, uluslararası proletarya dayanışmasının bayramı olarak her yıl coşku içinde kutlandı. Lenin, 1 Mayıs'ı kapitalist sistemin sömürüsüne karşı tüm dünya işçilerinin ortak duruşu olarak değerlendirirken, Sovyet pratiğinde bu duruş gerçek, somut ve siyasal bir güce dönüşmüştü. 1930'lardan itibaren ise sosyalist ekonominin başarılarının sergilendiği, merkezi planlamanın gücünün gösterildiği coşkulu kutlamalar başlamıştı. 1 Mayıs, Sovyet halkının kendisini tarihi yapan sınıf olarak görmesinin ideolojik temelidir. 1 Mayıs sabahı erken saatlerde milyonlarca insan Moskova sokaklarını doldururdu. Kızıl Meydan, kızıl bayraklarla, Lenin ve Marx posterleriyle Sovyet sanayisini temsil eden dev maketlerle süslenirdi. Bu atmosfer Sovyet halkı için hem gurur hem birlik duygusu yaratırdı. Kortejler genelde 3 ana bölümden oluşurdu. İlk bölüm emekçilerin yürüyüşüydü.
fabrika işçileri, kolhoz emekçileri, mühendisler, sağlık çalışanları ve gençlik örgütlerinin geçitleri olurdu. İkinci bölüm, gençliğin sosyalizme adanmışlığını gösteren renkli kortejlerdi. Üçüncü bölümde ise askeri ve teknolojik gösteriler düzenlenir. Sovyet savunma gücü, uzay teknolojileri ve bilimsel ilerlemeler sergilenirdi. 1950'lerde Moskova'da 1 Mayıs kutlamalarına yaklaşık 2 milyon, 1980'lerde ise 5 milyon kişi katılıyordu. Bu sayılar muazzamdır. Çünkü dünya üstündeki en kalabalık işçi bayramı etkinlikleridir. Moskova'daki 1 Mayıslar, sosyalizmin tüm görkemiyle sahneye çıktığı bir alan olarak tüm dünyayı etkilerdi. Sovyet 1 Mayısları yalnızca Moskova merkezli değildi. Her cumhuriyet kendi tarihini, kültürünü, emeğini bugüne yansıtırdı. Ukrayna'da Kiev yürüyüşlerine 500 bin kişi katılırdı. Tarım ve sanayi işçilerinin sıralı kortejleri bu ülke için dikkat çekiciydi. Müzik ekipleri ve ulusal kıyafetli halk dansçıları da kutlamalara ayrı bir renk katardı. Belarus'taki Minsk yürüyüşleri ise disiplinli geçitleriyle tanınırdı. Fabrika kolektiflerinin düzenli yürüyüşleri ve askeri birliklerin halk tarafından alkışlanması bir gelenek haline gelmişti. Baltık Cumhuriyetlerindeki Riga, Tallinn ve Vilnius yürüyüşlerinde ulusal kıyafetlerle, müzik gruplarıyla, folklorik danslarla her halk kendi kültürel derinliklerini eklerdi ve bu cumhuriyetlerde 1 Mayıs adeta kültürel bir festival havasında geçerdi. Orta Asya'daki yürüyüşlerde ise özellikle Almatı'da yaklaşık 500 bin kişi yürürdü. Rengarenk pamuk işçileri, pamuk çuvalları ve traktör süslemeleri bu coğrafyadaki kutlamalarda özellikle görülürdü. Kafkasya'daki Bakü, Tiflis ve Erivan yürüyüşlerinde ise Kafkas halklarının renkli kültürleri kortejlerde öne çıkardı. Tiflis'in müzikli ve danslı törenleri ve Bakü'nün petrol işçilerinin gösterileri Sovyet 1 Mayıslarına özel tatlar katardı. Bir Mayıslar yalnızca devlet tarafından değil, halk tarafından büyük ölçekli olarak sahiplenilirdi. Sovyet 1 Mayıs'ı bir resmiyetten ibaret değildi. Aileler sabah erken kalkar, çocuklarını giydirir, ellerine minik kızıl bayraklar vererek kortejlere katılırlardı. Çocuk ve gençlik örgütleri, spor kulüpleri ve öğrenciler törenlerde mutlaka yer alırdı. Çocukların balonlu, bayraklı yürüyüşleri Sovyet 1 Mayıslarının en sevilen görüntülerindendi. Her fabrika, her kolhoz, her üretim birimi kendi kortejini hazırlar, başarılarını pankartlarla taşırdı. Örneğin %120'lik plan gerçekleştirildi. Yeni traktör hattı açıldı veya 5 yıllık plan hedefleri başarıyla tamamlandı gibi pankartlar sıkça görülürdü ve halkın emeğiyle duyduğu gururu gösterirdi. Ayrıca kültürel gösteriler büyük coşku yaratırdı. Birçok ulusa ait kültürel şarkılar, şiirler, halk dansları, opera korolarıyla birlikte 1 Mayıs, Sovyet kültürünün açık hava sahnesine dönüştüğü gündü. 1 Mayıs günü Sovyetler Birliği'nde yalnızca ulusal değil, uluslararası işçi hareketinin bir parçasıydı. Dünyanın dört bir yanından katılımcılar kutlamalara katılır ve mesajlarını paylaşırdı. Afrika'dan Asya'ya, Latin Amerika'dan Avrupa'ya kadar yüzlerce sosyalist ve komünist parti temsilcisi her yıl Moskova kortejlerinde yer almıştır. Bu durum, uluslararası proletarya mücadelesinin moral etkisini büyük ölçüde artırıyordu. Çünkü 1 Mayıs günü tüm dünya halkları için emeğin değerini, toplumsal fırsat eşitliğini, halkların kardeşliğini, kolektif mücadeleyi ve uluslararası dayanışmayı temsil ediyordu. Bu yüzden kutlamalar resmiyet bürünmüş günler değil, tüm dünyanın içtenlikle kutladığı bir gündü. 1980'lerdeki ekonomik sıkıntılar ve Gorbaçov dönemindeki Glasnost ve Perestroika süreçleri kutlamaları gölgelese de Sovyet 1 Mayısları kitlesel desteğini hiçbir zaman kaybetmemiştir. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bile 1 Mayıs geleneği eski Sovyet coğrafyasında büyük coşkusuyla yaşamaya devam ediyor. Bugün Rusya, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Ukrayna ve diğer birçok eski Sovyet Cumhuriyeti'nde 1 Mayıs hala bir bayram olarak kitleler tarafından kutlanıyorsa, bunun en büyük nedeni Sovyet döneminin güçlü kültürel etkisidir. Çünkü daha önce de belirttiğimiz gibi Sovyet 1 Mayıs'ı yalnızca büyük geçit törenleri değil, sosyalizmin emek, dayanışma ve eşitlik felsefesinin somut bir ifadesidir. Sovyet insanının kolektif emeğe duyduğu saygı bu bayramda halen en görünür olan şeydir.
Sovyetler Birliği'nin 1 Mayıs kutlamaları yalnızca kendi ülkesini etkilemekle kalmadı. Dünya çapında işçi hareketlerinin kutlama biçimlerini de derinden değiştirdi. Sovyet 1 Mayısları, uluslararası işçi sınıfının kültürel kimliğini şekillendiren bir referans noktası haline geldi. Avrupa'nın birçok ülkesindeki işçi bayramı mitingleri Sovyet kutlamalarından ilham almıştır. Örneğin bugün Latin Amerika'da halk hareketleri 1 Mayıs ritüellerini Sovyet geleneğine benzer şekilde kitlesel ve renkli hale getirmiştir. Evet dostlar, Sovyet 1 Mayıslarını anlamak, Sovyet toplumunun nasıl bir umut, nasıl bir dayanışma ve nasıl bir kolektivizm üzerine kurulduğunu anlamaktır. Milyonların aynı meydanlarda yürüdüğü o günler, Sovyet ekonomisinin üretim gücünü, işçi sınıfının değerini ve halkların kardeşliğini somut bir şekilde ortaya koyuyordu. Sovyet 1 Mayıslarının mirası bugün hala yaşıyor. Çünkü bu miras yalnızca bir devletin uygulaması değil, tüm halkların ortak duygusudur. Sovyet 1 Mayısları tarihin en büyük emek bayramları olmanın ötesinde, insanlığın daha eşit, daha adil ve dayanışmacı bir toplum kurma arzusunun en güçlü ifadelerinden biridir. Ve bu nedenle Sovyet 1 Mayısları bugün bile ilham vermeye devam ediyor. Bazı kesimlere tarihin sayfalarında bir hatıra gibi gözükse de o meydanlarda atılan her adım, dalgalanan her bayrak, söylenen her marş hala milyonların kalbinde yaşamaya devam ediyor. Bu bayram, insanlığın emeğe duyduğu saygının, dayanışmaya olan inancının ve daha adil bir dünya özleminin hiç kaybolmadığını hatırlatıyor. Bugün o büyük kalabalıklar yok belki. Ama 1 Mayıs'ın ruhu hala aynı sıcaklıkla insanlığın yolunu aydınlatmaya devam ediyor. Umarım bu video sonunda Sovyet 1 Mayıslarının neden dünyanın en örgütlü, en coşkulu ve en büyük emek bayramları olduğunu daha iyi anlamışsınızdır. Eğer video sizlere faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi ve Sovyet Yolculuğu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda Sovyetleri ve dünya sosyalist hareketlerini konu alan belgesel tadında pek çok video yayınlıyorum. Diğer belgesel videolarımıza göz atmak isteyen dostlar videonun açıklama kısmından ulaşabilir. Sovyetlere dair az bilinen konularda başka videolarda hazırlıyorum. Neyi merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dayanışmayla kalın.